Mayap a abak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ita ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kami king lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampot king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananan na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkandung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu. San Roque. Ipanalangin mu. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu. Santiago Apostol. Ipanalangin mu. San Agustin. Ipanalangin mu. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu. Lukluk tamu pu. King aldo a iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santiago Apostol. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Noemi Maglaki, Ana Marie Dizon, Anita Hison, Remedios Manalang, Ning Torres, Puring Rivera, Francis Rivera, Florencia Mercado, Gloria Torres, Mirna Mateo, Teresita David, Mirna Nakpil. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Father Eduardo de Leon, Tomasito Bautista, Ana Marie Tayag, Jocelyn San Luis, Carla Milane Ibay. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. Ditz and Lita David and family, at Maria Lourdes Tapnio. Para king malalagwang kapaldanan dari Remigy Mateo, Angel Fajardo, Crismel de Arca, Josephine Lorenzo, Angelina Lising, Bianca Lising, para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Alan, Cristina, Aurora, Marina, Virgilio, Amelia, Fatima Rose, Marino, Asuncion, Gregorio, at ding maldang kaladua king purgatorio. Sound check. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Malayan a talatuki, malayan a mituburan, malayan a inaus mu, malayan a pinili mu, malayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, miyaus king bie pamanara. O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papamuan. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pauli ning maralas talang e pakiintindian at pibubulayan ding amanu ning Ginu, at lalu nang e sasane king aldo-aldo tang pamibiebie, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yakas ta ngening miagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, panagapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu, Ginu pakalulu, Ginu pakalulu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan sasamba. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pangamartir nang Santiago, pepanuanan mu ing obra ning bayung tatag a Iglesia. Dinan mu kami king tetagan ning keyang pamipasyag kasalpantayanan, at ipagdala ra na ke man sanang sikanan ding keyang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ikaming lulula na ning pibandian a espiritual, matbud kami, anti ke waring kapsa, ban mipakilala king matas a kayupayan e kekami, nune king Dios. Gigipitan da kami misusumangid, dapot e na ke man masasaul, e mi balu ing daptan mi, dapot e na ke man milalako kapanayan. Liligaligan da kami, dapot e ke milalako kakaluguran. Miraragsa kami, dapot e ra na ke man apapate. Parati ming darala king katawan mi ing kamatayan nang Jesus, ban king kekeng katawan mayakit nu mu naman ing keyang bie. Parati kaming mibibili king panganib na ning kamatayan, alang-alang kang Jesus, ban king katawan ming ating kamatayan, mipakilala ya ing bie na. Inya ing kamatayan ya ing magobra kekami, dapot ing bie ya ing magobra kekayu. Sasabian ning kasulatan, uling maniwala ku, inya magsalita ku. Paniwalan mi iti, inya magsalita kami. Balu mi king ing Dios a pepasubling mie king Ginung Jesus, ya naman ing pasubling mie kekaming kayabe na, at midala kekatamung sabla king arapan na. Para king ikakayap yu iting sablang bage, ban ngening dakal la ring tatanggap king kalam na ning Dios, lalu na la namang dakal ding pasalamat at paligaya keya. Amanu ning Ginu. Ding tatanam lua mupulang kulisak ning tula. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Kanita ngarang mengamanu ring bansang menakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e munanu. Minawa ke sanang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mengalang ing ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupu la. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Alleluia, Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lungul kayu at pasimunga karing bungang manatili. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya kanita kang Jesus ing asawa nang Zebedeo. Kayabe na la ring adua nang anak, uling atin yang buring aduan. Dinuku ya arapan na. Nanung buri mu? Nganang kinutang Jesus keya. Nganang mekibat, Ipagkalub yu pu sana king dening adua kung anak, lukluk la mingatba yu potang miras na ing pamagari yu. E yu balu ing aduan yu, nganang mekibat Jesus karela. Apibata yu kaya ing kasakitan a malapit ku nang pibatan? Opu, apibata mi, ngarang mekibat. Wa, ing kasakitan a pibatan ku, pibatan yu naman pin. Nganang Jesus karela, Dapot, ala yu kanaku ing mamili nung ninu ing lukluk king banda kung wanan o king banda kung kaili. Deti, para kareta lang pagsadya ning Ibpa ku. Inyang dimdam da iti ring 10 alagad, mimua la karing aduang mikapatad. Inya, pepalapitan na lang Jesus at ngana karela, Balu yu king ding memuntukan karing tau paganu la karela, ding sasakup karela, pakilala ra ing karelang kayupayan. Dapot, aliwa iti ing sukat mipairal kekayu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, sukat yang maging talasuyu da ring sabla. At nung ing ninuman bisa yang mamuntukan, sukat yang maging talasuyu yu. Antimo ing Anak na ning Tau a dinatang e para suyuan, nune ban sumuyu at idaun ing bie na, ban mayatbus la ring dakal. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sino po sa inyo ang mahilig sa excursion? Ninu pu deng mamamunta king Manaoag, king Kamay ni Jesus? Ninu reng pupunta kareng mangalaut a lugal? Neng kayi manarkila ko pa pung van, ne, bakanta grupu kayung mako, no? Ang buhay ay isang paglalakbay, sabi nga po nila. At dahil isa itong paglalakbay, makakaranas tayo ng iba't ibang mga karanasan. Mga karanasan na excited ka, karanasan na tinatamad ka na, ayaw mo nang umakyat, pumanik sa hagdan patungo sa pupuntahan mo, karanasan na ikaw ay magugutom kung ikaw ay nasa daan, karanasan na sasabihin mo na lang sa sarili mo, "Tama na, hanggang dito na lang ako. Hindi ko na matatapos ang pagpunta natin sa ating destinasyon. Masakit na ang tuhod ko, masakit na ang mga paa ko." Ngayong araw pong ito, pinagdiriwang po natin ang kapistahan ni Santiago. At ang kanya pong lugar doon sa Espanya ay napakatanyag, Santiago de Compostela, na kung saan taon-taon, libo-libo po ang gumagawa ng pilgrimage, no, kamino, para makapunta po doon sa libingan ng banal na apostol. Sa paglalakbay, minsan, tayo ay sobrang focus sa ating pinupuntahan at nakakalimutan natin ang mismong paglalakbay. But you know, the most enjoyable part of the journey is the journey itself. You will learn a lot from your experiences during your journey. Marami kang matututunan sa paglalakad mo sa buhay. Marami kang matutunan sa mga karanasan mo nung ikaw ay pasuko na. Ihaharap sa'yo ng buhay kung ano nga ba ang mga mahahalaga. Minsan nga, pagdating natin doon sa destinasyon, isang selfie lang, aalis na tayo kasi mararamdaman mo na yung pagod at gusto mo nang magpahinga. Isa sa pinakamahalagang paglalakbay natin sa ating pananampalataya ay ang paglalakbay patungo sa Diyos. It is a journey towards our hearts wherein we encounter God. Metung ya pung pamaglakbe papunta karing kekatamung pusu nung nukarin akatab mu taya ing Apung Ginu. A journey towards God. Makananu tamu pung magtagumpe king kekatamung pamaglakbe papunta king Ginu? Papaano tayo magtatagumpay sa paglalakbay natin patungo sa Diyos? Ang ating pong ebanghelyo ang kasagutan dito. Ito ay sa pamamagitan ng paglilingkod. Yung pong nanay ni Juan at ni Santiago ay lumapit kay Jesus at meron siyang isang pakiusap. Sabi niya kay Jesus, "Pagdating po ninyo sa inyong kaharian, hayaan niyo po na ang isa sa aking anak ay umupo sa inyong kanan, isa sa inyong anak ay umupo sa inyong kaliwa." Ngunit ang tugon ng Panginoon, nanu pu ing pekibat na? "Ainum ye wari ing kopa a inuman ku?" Mekibat ya pu ing inda, "Opu, ainum mi ya pu." "Apibatan mi pu ing kasakitan?" "Wa, apibatan yu," ngana ning inda. "Dapot ing lukluk king wanan ku o king kaili ku, maka-reserve ya para karing pinili ning Ibpa." At nanu ing sinabi na? "Nung bisa kang maging dakila, mabiasa kang magserbisyu." If you want to be great, then you need to learn how to serve other people, to be the last, to be the lowest. Nasa paglilingkod ang solusyon kung gusto mong maging dakila at pumunta sa kaharian ng Diyos. Nakita po natin ito sa buhay ni Santiago. King bie na pung Santiago Apostol, ikit tamu pu nung makananung dinaun ne ing bie na, pisyag ne ing mayap a balita, at king pamipasyag na pung mayap a balita, pete re, tibtab de pu batal. Ne? Megi ya pung martir. A life that is freely given to others. A life that is totally surrendered to God. Nya anggang ing kamatayan, e mu na isipan, uling ing isipan mu nung makananu meng pagsilbian ing kapara mung tau at ing Dios. King bie yu pu ngeni, makananu ye pung pagsilbian ing Ginu? Angga tana mu pu bang sisimba? Kalwal yu pu pisamban, nanu pu ing gagawan yu? Kayari yu pung mengadi, nanu pu ing gagawan yu? E yu pu kakalingwan na akakit ing bunga ning kekatamung panalangin karing kekatamung dapat. Huwag po nating kakalimutan na nakikita ang bunga ng ating panalangin sa ating mga ginagawa. Pagkatapos mong magsimba, kumusta ka? Pagkatapos mong magdasal, kumusta? Ano ang ginagawa mong aksyon? Hindi po separado ang ating buhay panalangin sa pang-araw-araw nating gawain. Sa pamamagitan nito, mapaglilingkuran natin hindi lamang ang Diyos, kung hindi maging ang ating kapwa. At kapag nagawa natin ito, masasabi natin sa ating sarili, "Matagumpay ang aking paglalakbay patungo sa Diyos." May Saint James the Apostle be your guide and role model on how to journey towards God. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Pakamalan kung kapatad, i Kristo kaluguran ne ing keyang iglesia, antabayanan ne, ingatan ne. Uli na nita, marap ta keyang mipnung kapanaligan at ngatamung sumabi, "Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi." Ulitan tayo. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, ipagkalub mung miligtas la ring sablang tau, at abalu ra ing katutuan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ipakit mu, O Ginu, ing kekang malasakit karing alang obra. Ipagkalub mu agad la sanang manakit matatag a kapanintunan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, maging santungan na ke sana karing mayalipusta. Metung a santungan king oras ning kaligaligan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang batas ning lugud. Kapamilatan ning pamanuru mu kekaming mitatambayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pepagbanalan me ing aldo iti kapamilatan ning pangamartir nang apostol mung i Santiago. Ipagkalub mu king ing kekang Santa Iglesia, tukyan na king sablang bage ing pamamuntukan daretang nung kaninu na minunang tinggap ing kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang parangalan mi ya i Santiago, ing mumunang apostol a mekirake king kalis ning pamailas at kamatayan, wasan mu sana ring kekaming kasalanan king magligtas nang pamailasa ning kekang Anak, at gawan meng kalugud-lugud keka iting kekaming sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose a keyang esposo, ding sablang apostol, lalu na i Santiago, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Kumakut tamu king Ginu tang Dios, ing keyang utus, keyang panabilin, tuparan tala kekaban ning bie, at kumabain kekatamung bie. King mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung sikanan, luguran ing Ginu kekang Dios. Antimu ring luguran mu ing kaparang tau mu. Antimu ing lugud mu, lugud king sarili mu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tinggap mi yang mipnung tula iting banal a Eukaristia, kabang pagmasusyan mi ing kapiestan na ning Apostol Santiago. Pakiramdaman mo ring keyang panalangin at ipagkalub mu sa kekami ing kekang saup. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating maging mabie alimbawa karing anggang mipagkatiwala kekayu. Salamat king Dios. Ginu, dakal a salamat, karing amanung mabibie, pabiasa ke sang metidake, karing balang taung mabibie, maging dalan ke sa ning kapayapan, balen ku pakayapan. Ingatan mu ke ngan at pasignan, ating